SME Market Hub. Buy, sell, list, connect. Where? Eko Hotel. Can you drop them at Eko Hotel and take me to Okwawu? Okay, okay, at 200. Wetin? 150. Ah, na wa, madam, oya, enter, enter, enter. Hey, wait, hey, make you enter. Yeah. But I hope say you get change o. I get. No fit shout. How far, you know? Oh boy, how far? Yeah. How far na work you dey do, abi? Please, I don't have time for this. Yeah, yeah, that's what I dey pretend. Guy, drop me in front of that car wey dey for front too. Mama, hold your number now. Bad guy. Forget uniform, I be big boy o. Please, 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 I don't have time. Eh, guy, nice one, correct, eh? Thank you, we go see later. Eh? Wait, wait a minute. Which one? Abeg, una wait here. Thank me for, officer. Driver, where are you going to? Thank you now. You no gree pay am. Wetin you dey thank me for? You don't know me? I see say you be officer. Eh, eh. Where my money? Why you dey talk like this now? I be staff now. Staff? Eh, eh. Staff of which company? Abeg, give me my 30 naira. You dey talk, so who dey follow you dey talk staff? Oga, please. It's too early to claim staff. Just pay the driver and let's go. I have an appointment. Oga, pay him his money now. We too, we get where we are going to. Give him. See as this one be like spaghetti when not done. You go wait. You, when you get body odor, wey I just sit down there, I almost die. Please, please, now you dey follow me dey talk. Abi, I no even get time for night. Bless, I no get husband for house. What does having husband got to do with you paying your money? Please pay your money. I have an appointment. Time I go sit down for there. I no even get time for widows. Uka! Don't call somebody widow. I'm not widow. Don't insult me o. Pay your money. Tell you dey do James Bond. Dey respect yourself. Dey respect yourself. So I even call you widow, you not happy? Who go marry you? You be man. You fit ever be widow? You be man. You fit ever be widow? You be man. You see as you dey embarrass me. You see how many people dey embarrass me for here? Oga, dem no dey embarrass you. Na you dey embarrass yourself. You dey feel me? Work wey I just start this morning. You know how much I buy the phone wey I buy? You know how much I buy the phone wey I buy? Eh, I go pay tax. I go still buy ticket. I go settle Olopa. I go settle area boys. You enter, you dey tell me staff. Which kind staff wey you be? Guy, na wa for you o. You no know say I be uniform man. You no see am. Abi because I no carry all my rank dey comot for road, make people no dey fear me. See, make I tell you, eh, for this town, anybody wey dey uniform or force man wey dey pay transport money. Oga, na you know that one o. You dey feel me? Na you know that one. If you like me carry rank, army general rank, I no care. You go pay me my money because government dey pay you. Pay am! Mister Staff, please, I beg you, I have an appointment. Give him his money and let me leave here now. What kind of trouble is this? Pay him. E don do. You see am now. Pay me my money. No wahala. Pay me. Make I just tell you something. This state wey you dey na my zone, and I dey warn you, every day for the thief, one day for the devil. Eh, na so, I agree. Take am. Money. No wahala. I no thief am, na my money, I work for am. See, I dey hustle, I dey. No mind them, na so dem do for this Lagos o. Dem wan find me to go. Ah, yeah, their father. Hey, Mister Park, come down. Come down. Uka, what happened? Come down. Oh. Come down. Officer. Hmm? Wetin dey happen? Wetin no happen? You no get plate number from back and front. See am now. So where you thief this keke from? Wetin you dey look? You no know. So tell me, where you thief this keke from? Eh, staff, I no thief the keke now. Na small accident wey I get yesterday, na im make the plate number fall comot. Who be your staff? No ever for your life try call me staff again. My name na Officer Titus. And if you don't give me the paper, where your hackney permit? You paste am, you no paste am. Where all these car papers? Where all these kabu kabu papers? Where your driver's license? If I go bring everything, come now, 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 now. Officer, abeg, make we discuss in private. Which private? As you don embarrass me for public now, you dey tell, you wan carry me go private. Uka, you no carry me go where I dey go. Take your money. You be bad man. Na me call. Inongpo. Ina me call, Efereke Ayaya, his appointment. Ina me call. Driver, I have an appointment. You cannot use yours to delay me. But wait, na drop now. What useless drop? Dem don abandon you now, abi? The passenger wey you feel say dem go fight for you, dem don abandon you like bad project wey you be. See, if you no give me the papers of this matter, you don enter serious wahala. Officer, I take God name beg you, abeg. Collect your 20 naira back. Collect, see, collect your 30 naira. Collect am back. Eh? I no want am, abeg. Take am. I ask you for money back. I say give me car papers, you dey give me money. You don't know who I be o. Where the keys? Give me your key. Give me your key. You no wan give me your key, abi? You no wan give me your key. You no know who I be. See, by the time I finish with you, you go know the difference between ordinary staff and uniform staff. Officer, I no get kabu kabu permit. I no get. I never renew my. Oh, now you come dey insult me, abi? Come dey use me dey enter Division 1 for where those girls dey. See, eh, I go use you do example. I go use you do illustration and geometry. I go use you do P square and cube square. Show all those people say all this car, Marwa, keke, cab, okada wey dey drive without papers, dem no go ever dey try am again. Where your car key? See, officer, abeg, abeg. I use God name beg you, abeg. Na so I do yesterday, I no work. I no do anything. I no hustle. Abeg, make I see. Na all the money wey I get be this, abeg. Abeg, see. See, na all the money wey I don work for be this, abeg. I no want wahala. Oh, so na change you dey pack give me? Na change you see to give me? I be beggar? I be beggar? I dey ask you for your paper. I go just keep this one for evidence. So the one wey I give you no belleful you, abi? Oya, come down from my keke. Eh? Come down from my keke. Titus! Titus! What impunity! What rubbish! Na me you dey tell like that. You know who me be? You know who me be? Don't try me o, because as you dey so now, I go finish you. You no go get one blood for body. Oga, na you I go first finish. Yeah, as you dey like this, I go beat you first. I go rearrange your dentition before I carry you go my office. I go make sure say I finish. Where your key? Where your key? You dey try me? Okay, okay. You no know say me I bad gan. All the masala swear. Oya, come down. I want time. Ladies and gentlemen, boys and girls, my name is Files, aka Files the Bad Guy. On today's lesson, I will be teaching you how to subscribe to the Ndani TV channel so as to be able to watch more wonderful videos. All you have to do is click on this